Makan dulu, makan dulu. Oke, oke. Atau penipunya kan, jumpa bosnya dekat tinggal. Baso. Baso makan. Urang Minang baralek gadang. Urang Minang, urang Jambak di Malaysia baralek gadang. Di Dewan Persatuan Minang Malaysia Gombak Bersatu. Persatuan Minang Malaysia Gombak Bersatu. Pemuda ado ni urang Bungo Tanjuang. Urang Bungo Tanjuang. Ini adolah pangantin lalaki. Iko aleknyo pangantin laki-laki. Kabua, guys. Agak kabua saketek. Agak kabua. Kita spill deh kabua, guys. Bantu share-share, guys, bantu share-share. Bantu share. Ini, iko adalah acara urang Minang baralek gadang di Malaysia. Bantu share, bantu share. Urang Bungo Tanjuang. Ko nan baralek ko urang Bungo Tanjuang. Urang Jambak Bungo Tanjuang. Anak buah Datuak Jambak Kando Sutan. Urang Minang baralek gadang di Malaysia, guys. Taruih lah. Taruih lah. Kadang-kadang kan suok. Sabanta lai hiburan, tambua, guys. Tambua Malaysia. Urang Minang baralek gadang. Itu pemuda Bungo Tanjuang. Tepi, tepi ni mana tepi? Tepi. Surya Musik. Hiburannyo Surya Musik. Pulo. Mister Polo. Mister Polo. Surya Musik. Sabanta lai kito akan berhibur dengan tambue. Tambue Minang, tambue tarasa Minang, tambue Minang Gombak. Kini ko lagi istirahat azan asar. Jam sekarang menunjukkan di Malaysia jam 4.30. Jam 4.30 waktu Malaysia. Kalau di Indonesia mungkin jam 3.30. Jam 3.31 kalau di Indonesia. Kita sekarang berada di Malaysia. Urang Minang baralek gadang, urang Minang baralek gadang di Malaysia. Urang awak anak buah, nan baralek ko anak buah Datuak Kando Sutan. Datuak Jambak Kando Sutan. Bungo Tanjuang, Durian Payuang, Sungai Lawai. Jajahan Datuak Jambak Kando Sutan. Tolong bagi-bagikan, guys, share-share. Tolong share-share ke media sosial Anda supayo orang di luar Malaysia tahu. Mungkin urang apo? Urang Jambak baralek gadang di Malaysia. Urang Jambak baralek gadang di Malaysia. Silakan, pai dulu lah. Sana ya. Lah deh. Kenapa dia? Iyolah, iyolah. Iyo, 2 sen tu lah. Iyo. Ya, baik, kembali kita beri bola kepada pasukan musuh kembali. Sudah, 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 sudah. Oke, baik, sampai dulu. Mengucapkan dulu selamat datang kepada undangan yang berbahagia, yang dihormati, yang sampai. Kami persilakan untuk mencicipi hidangan yang telah siap pada terhormat. Selamat menikmati santapan petang pada hari ini. Dan juga tak bosan mengucapkan selamat pengantin baru, kami ucapkan kepada kedua mempelai, semoga berkeluarga bersama di usia nanti rumah keluarga sempurna. Ya, baik, itu berikutnya. Ya, Pak Ni. Balik kita lihat. Ah, tuan. Dipanggil uni ambo yang pakai tas hitam tu, ah. Dipersilakan yang pakai tas, namonyo ndak buliah dipanggil, sebabnyo tidak, tidak, tidak. Ah, tu. Ini adalah satu penyanyi veteran yang cukup lama, ya. Ya, dipersilakan dengan segala hormatnya ke depan membawakan beberapa buah lagu. Oke, nah, nah. Dipanggil kawan-kawannya agak panik di pentas. Ah, panggil dua orang lagi katanya. Ndak bisa doh, guys, kito tutuik siaran langsung dulu karano lagu ko lagu copyright, hak cipta. Kito antian dulu. Kito tutuik dulu, nanti kito sambung baliak bilo lah main tambua. Minta maaf sebesar-besarnya kepada penonton. Kami tutuik dulu.